Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga zinghkri binra kaw na hkalum la nga ai law. Esaia myihtoi laika daw ba 11 kaji 6 kaw na 9 hte daw ba 2 kaji 18 ni hpe hti na re. Shing rai, jahkyawn gaw sagu kasha hte rau shanu nga nna, rawng gawk gaw bainam kasha hte rau hpum nga na ra ai. Dumsu kasha hkanghkyi hkalung hte hpum sau ai yam nga gaw rau hkawm sa nna, ma kaji shanhte hpe dun woi na ra ai. Dumsu hte tsap rau ushat sha nna, de a hkalung ni rau hpum nga na mara ai. Hkanghkyi gaw dumsu zawn yi hku sha na ra ai. Chyu chyu ai ma gaw pu htum a tsip ntsa e ginsup lu nna, chyu hka ai ma gaw pu hkram hku hta shi a lata manaw bang lu na ra ai. Nye a chyoi pra ai bum ting hta shada da zingri ai hte jahten shaza hkat na n rai. Kaning rai nme law, nammukdara hka gaw shi a shara hpe lim kau ai zawn, Yehowa hpe chye chyang ai lam mungkan ting pri rai na ra ai. Hpara sumla ni yawng hte gaw atsai awai mat mat na ra ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum karai. Hkristu tsawra ai hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Hkristu a mungdan ladaw ngu ai mungga hte bai n-gun la sa wa ga. Hkristu a mungdan ladaw ngu ai gaw, htani htana sumsing mungdan hpe tsun ai lam n rai shi nga ai. Madu Yesu nan mungkan ga kaw hkawhkam ni a hkawhkam sa tai nna, up hkang na shaning hkying mi ladaw hpe tsun ai re. Hkawhkam ngu ai gaw, mungmyit sinli jinghpaw ga nsen jet re. Ndai ga si gaw Sam amyu ni hte jawm lang ai ga si ni hta na langai mi rai nga ai. Kaga buga ginra na hpunau ni hkawhkam nga nna nsen shingem tsun chye ai majaw, anhte hte loi mi shai taw ai hku re. Jinghpaw Chyum Laika buk kaw, hkawhkam ni a hkawhkam ngu ai ga si kru lang rawng ai hta, masum lang gaw Madu Yesu hpe lade da ai re hpe mu lu ai. Madu Yesu hpe hkawhkam ni a hkawhkam ngu ai lam gaw, sumsing lamu kaw hkawhkam ni grai nga ai majaw n re, dinghta ga na hkawhkam ni yawng a ntsa hkawhkam sa tai na re majaw rai nga ai. Madu Yesu lahkawng lang bai du sa ai shaloi, kyin dut kaba 7 ning ladaw na masha ni hpe sagu bainam garan ginhka ngut ai hpang, nat Satan rai nga ai moi na lapu ngu ai baren numraw hpe mung rim la nna, shaning hkying mi tup gyit hkang sharen tawn da na re lam, Shingran laika daw ba 20 kaji 2 kaw na 6 hta ka da nga ai. Dai hpang Madu Yesu nan hkawhkam ni a hkawhkam tai nna, mungkan ga kaw shaning hkying mi up sa na re. Sagu kasha a num ningnan ngu ai kamsham ai ni anhte mung, jen la hkrum sai Israela masha ni mung, kyin dut kaba a hpang e sagu aya lu la ai ni yawng mung, Madu Yesu hte rau dai shaning hkying mi ladaw kaw shang sha lu na rai nga ai. Hkristu a shaning hkying mi ladaw ten hta, nat Satan wa rim sharen da hkrum ai re majaw, mungkan hta manawn masham nang shoi nang sha n nga, masha hpe gumlau na kadai n pra, numdan hkat ai lam ni n byin mat sa na. Mungga npawt la da ai Chyum daw gaw, Madu Yesu a shaning hkying mi ladaw ten na mungdan masa hpe tsun dan nga ai re. Dai kaw ka da sai hte maren, Madu Yesu nan up ai ten hta, jahkyawn gaw sagu hpe n sha, rawng gawk hte bainam kasha rau hpum lu sa na, hkanghkyi hkalung ni nyau kasha zawn, ma kaji ni dun hkawm chyai lu sa na, chyu chyu ai ma pu htum tsip ntsa lata hte lang lagaw hte mang ginsup nga lu sa na, chyu hka ai ma pu hkram hku kaw manaw tim hpa n ra mat sa na, mungkan ting gaw hpan wa ningsang chye wa ningchyang garai hpe chye mat nna, nawku makam mung langai sha rai mat ai hte, gawk ngu ni hkrang sumla ni yawng gaw kadai e n mazang, kadai n nawku mat ai majaw, shi hkrai prai, atsai awai mat mat wa na rai sai, ngu nna, kabu hpa kamung kaja Karai mungga wenyi sha hpa len shalai dat nngai. Na la ai ni yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Anhte sa hkrung ai shaning shana hte lagaw lahkam shagu hkying ten yawng mahkra, Emanuela, Madu hte rau, anhte myit tsang na hpa n ra. Madu a la ai chyeju hpe ni yu, nang ngai malap kau let, sa hkrung nga ai gaw, ru ya hkyi ba hkrum rai tim. myit sa.